TV. Skania TV yao na wiko yenyore. Nsu, uwo mugusi. Kero monto, na watu muganoye, kurwe iboletwe, guikabono. Korende, ngero egentekemo, kegwatanana, omugano yomo, uchesu muganonde. Negentekyo, numukia buwetoma, kegima. Ekerenge kenene, asumurubriyo, no kurbugo sigita, uchase umontonde, irionere, amanyewetoma, wikebrenko biegoro. Brian Sagini Isena, niga idire ribagirio, na wisaransa nabantu ao, iriogo kolentera, enegano yabo. Kera ritukorie juma, chinsa ibere chiabo tuko, na boigo mwiroro, ritukulie jumapili, chinsa isanunesato, goika chinsa kianda, Amayia Ndizi TV. Jigosori na Steven Ndemo numero video wukumanya iguru yari gakorekana asibru bogi jigosori ao kurworo gongurugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukorentera batani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira Chinsa kianda Amayia Chinsa Ikomi ibire chamaragoba Jigosori Amayia Ndizi TV. Ande ni gochi aragire Chinsa Ikomi chabono marogobe kerongo kware ne SMS yitu ya mangana Amayia irinde ngomanyi na rere ngende gwateka ime na iziko yagusi nyorabuna rero ni gitarike meronge bere na inye mutinyu 12 mwaka wa 2020 noyomo ekera matuko ngende kominyoka mono hanene karo lituko lya mambia lire elituko lya Christmas gosesikuku iriko chengeru kwiburu ko mwana Yesu kero Yesu iboretu ni gobana abantu bandete kuyarigania nandi mambia nigere weekend bari bago chikwenda sekanisa iriko serekea na gochengera litukeri kurende ngo kware na SMS yote mangana Amayia irinde ngomanyi hariyante kwatika ime na isiko ya gusinyurana nabako ndo tubwate ase mitandao yeta sensemeria Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News nabako to tweet @Ndizi TV News bago nabako kenda gutubwate usuturikero uchumbe ya gweterase namba yera screen yawe barabo bana botambe ndoke Brighton Makori. Aso jakira bona babwatani be kiama kia UDA ime yorongo gose county ya Kisini go batwarire obwoba boko gwakwe kiama ekyo maiga yabali getiko chikoriyo boga banase county ya yubesokiri abange mono nigo bono bali abarai bake ase kiama ekyo batebiruna nigo banyore chinga gichingong gose omachora uri ogikururuke bandere ye kiama ekyo koriyo bogabana bwe county ya Kisii omuswazire chotundo nigo ara abarai bake bekiama ekyo inde banyara gukwanda oroboti oru ime iyo mocho bosongo. Kisii county tuko na shida ya leadership na hii shida imekuja kwa sababu tuko na wale gubernatorial candidates ambao ni wengi ambao tumeshindwa kuchipanga na sisi wenyewe kama gubernatorial candidates tumeshindwa kuja pamoja na kusikizana nani atakuwa flag bearer. Sasa imekuwa ni ngumu sana na hiyo imedivide party na imekuwa ni vigumu na ndio sababu namba zetu zimeenda chini. Sasa tunaomba national office waingilie ndani wa ensure ya kwamba sisi tuko na gubernatorial flag bearer mmoja ndiye kuwe rais for women rep, kuwe rais for senators,
kujipanga na ikuwe rahisi kuleta hawa MCS na wengine pamoja ili tufanye grassroots mobilization kwa njia ambayo ni rahisi. Tunakaa kama wale jogoo wanne ambao wanakaa kwa mji moja, na mnajua akikaa hivyo wanaendelea kupigana. Hiyo ndio kitu kinaendelea, na hiyo inatuletea shida na lazima iangaliwe sana na national office. Viongozi ambao tuko nao kama wa interim ambao wanatuongoza kwa sasa kwa chama hiki, naomba waheshimiwe na tuweze kuwa tukitumika kama sasa. Tunayo coordinator ambaye ni Bosire na tunaamini ya kwamba anaweza kuunganisha pamoja. Pia tunayo katika ofisi ya Minyingwa, ndio ofisi tunayotambua ya kwamba inaongozwa na interim chairman ambaye ni Orangi. Tunaomba ya kwamba itumike vizuri kuunganisha kwamba chama hiki kimeendelea kukua. No nyama kongu au kagenderete kwenda kiwa asensemo yoboremi nigo bono mugwasiri boboremi ase county ya Kisii esmani onsari gwatebire buna no nyama kongu ayu karengo ase omwakoyo nigo abaremi banyara bakonyora ligesa ligiya ase county ya Kisii ase bo gatebire buna nigo babekire emerubiri yabene irikwenda kibuna abaremi nguchi bari koendera gukora oboremi bwa basenjera erendonge na konyora ibintu biri bitakire kuru ase county irikwenda kibuna gukora oboremi bwa basenjera yege digitali osenjera yekerero. County ya Kisii ya Makori ya korire amagenderera manene muno ase ensemo ya agriculture aya konyire asokomenta oburimi bwito chinguru na kobeke seke gwango kiriguru una bono iga kuruma ko chagete gatwa chageta siriga saria rengensake lakini muno mwako kona gutira paka bona gatwikira mutinyu 12 na bokoranga ase ligesa diebimeri hao twagasire ligesa dirigorake gwetani ligesa lyo makorio eta na yaga kubwatakana igoro ye se oburimi bwa korona abaremi kubwatakana no botaramu bwa bataramu baito babarokererie gasi nyinge mono na kobasomia ngakibabwenete kurinde bimeri byabo ngakibako bisimeka ngakibako birenda mugondo ngakibako bigesa na ende ngakibako bigacha karabaga sire esegento kirito kuroka food security account ya Kisii to improve in terms of ya production endagire nyinge mono twanyorere ko nyora abalimi baito bagesire na eyene yo kurwania nchara na konyora ebimeria ebinge asokonia na konyora kibesa. Akero motinyu 12 obwate meyega emenge ase chindagera chikorosi kwa nigo bono bali bakorosi endagera basemiwe korosi endagera na kubwatia bochenu bole igoro mono nalio endagera yetanyareke gwati gosike korumia abantu chinda osiko ba maroire omonyagitari Edward Moenga kuru ase nyagitari osoteneta mario ase nyagitari ya Nyamira nigo bono asemiri abantu korosi endagera aso kubwatia bochenu boigoro mono erigwetanga kuru ase maroire aranyareka gwataka kuru ase chindagera chimbe chirira rosiwe ase ekero toenderete gosherekea Christmas omotenyo yo. Food poisoning no bure buri bokorento kere ndagire taro siribuya tari okoe gwesumo lakini ndagire taro siribuya kwanyora abantu bakominyoka komnyoke community oko ende cyo bwango na bokonyara gokuruka na bintu binde igobona kindagire cyetu kirosibuya endagire abantu mbanje ta matumbo na bintu binde bate batabo sonso to banyara banyuro bobese igasenga kiyabona se Christmas na moko moya tukubaganiria maya moro sindagire buya kiye nali mutakinya gitari ke kubwati botambe kara tukonyaga kubato kurigereria amaroira aya agokyobenga kiyesuku nenga kiyemega mbali igabana ba minto barimo ko watch Ndizi TV etukobaganiria maya senga kiye Christmas moro sindagire kino kibuya nali mutanyara mo bakonyara amaroira aya. Ekero ebunge nandi gochikuranira ebikaro bya yali tukuria Jumatano jitariki 29 mutinyo yiga nigo bono ababunge bali bakomoko bokomukonyi bomurai bwense William Ruto balire eira na gotiana buna mbago jugwetio muswada olirweti koreta ebyama amo bakurawa na mabunge osauti mugilango Silvana Osoro nigo bono batebiruna mbago ji wanjera epiri igweta asebunge asebadebiruna epiri inigeirgetie gochi kobanyanyasa abakenya igubuna Osoro anyardeka kukwana ase ekero ekeraneta sa matanga ya Ken Osinde oyorengo mo chief staff ase obisi yomokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto. Tulikuwa bungeni na kidogo mkaanza kusikia maneno kidogo ati sijui kulienda namna hii na gazeti leo ikasema William Ruto scores 1 ahead of Raila and Uhuru. We are not in competition of personalities. We are in competition of ideas for the betterment of this country. What we are trying to protect in the National Assembly is we are trying to kill
imperial registrar of the political parties, you know, in Kenya. Yani political parties registrar anakuwa na nguvu zote za kukuweka na kukutoa kwa chama vile anataka. We cannot allow laws that are brought without following the procedure. You cannot push laws through that have not gone through the proper process. When this constitution came in, public participation became a requirement in any bill for it to proceed. So you could not have had a law that was being pushed through parliament that had not properly gone through public participation. And beyond that, then you could also not have tried to push it through or jam it through the parliament by not going through the first, second, and third reading in different sittings. Abasubati nigo bagenderete gusirwa mono erigwetenera ase county ya Nakuru nigo ekiombe mo kierure na gosemia gosikwa abasubati abo maigorio bina barakorosya sabuni eri kwegendereria na nobogima bwabo bona abasubati abo nigo banyare bagotugi ekiombe mo igenyage kuba mageria yo ase barosya sabuni na kogendera gochoni ase county eyo bakorawa na Diana Mweni nigo mono batugire moroberio yo ase bateruna gwetera ase sabuni eji nigo bakonyorera bitogi ebiagenda biko bagendereria ase obogima bwabo. Wamama watakuwa wanakaa nyumbani kwa sababu kila siku watakuwa wanazungusha sabuni, wengine wanatengeneza so soft, wale wamama ambao wanaenda kufulia wamama wengine manguo, wanaenda na so soft, wanaweka token katika mifuko yao. Kwa hivyo mimi ningeshukuru sana kwa hiki kundi ambao imeinua maisha ya wamama wa 44, hasa wazaliwa wenye walikuwa wanaona tu kazi yao ni kukaa chini wategemewa mabwana zao. Siku hizi wameanza kazi ya kuuza sabuni. Na ningeomba wamama wenye wako huko manyumbani waungane na sisi ili tuweze kutoa ufukara katika manyumbani mwetu. Sasa kama wakati unapata mzee na bibi wanakosana juu ya pesa kidogo ama school fees ama mambo ya kununua manguo ama unga kwa nyumba. Lakini sasa mama kishajua kutengeneza sabuni unapata amekuja na 200, mzee anakuja na 500. Sasa mambo ya vitu kwa nyumba unapata haiko. Kama ni mambo ya kutengeneza nywele ama tunataka kwenda kinyozi ama uniform, mama akiwa na pesa yake kama 500 na mzee akuja na 1000 wakichanganya, unapata familia imekuwa sawa na mambo ya shida na kelele kwa nyumba inaisha. Serikali ya nene amono kubatana ni serikali jechi county ngo wana baenda takobeke meru ya bene erikwena kebuna ba Kenya konyora bale opochenu osingonya bale services ase wetera si wisara yopochenu anene ekere serikali igenda takobeke meru erikwena kebuna kiromo Kenya konyora ale amangana ali amayakante na universal health care kuya kwana yali tuko ligoro umukonyi bo murai bwenze Dr. William Ruto nigate tabune serikali nigenda takobeke meru ya bene erikwena kebuna mo Kenya ngo cyariko konyeka ase chinjera chopochenu imeyense yeito ya Kenya nigaya kwaneta abu litukuligora karekeranta samatanga uyu mu chief staff uyu kabiro mu chief staff wa asensemo ya Nakuru Ken Osinde. I am reminded of the importance of health and the necessity to have health insurance. I think at a moment like this, more than ever before, the universal health coverage that was part of our plan, part of our Big Four plan in 2017, 2018, comes to fore that if there is one thing we must do as a matter of urgency, is to work the law, work the structures, and establish a universal health scheme. I know Parliament recently passed the law, the National Assembly. I think it has now gone through the Senate. It will shortly be signed by His Excellency the President into law, and then we will begin the journey. And hopefully, in the shortest time possible, possibly in the next couple of months, we should be able to establish a health insurance program that will make it possible for every Kenyan to access health care and not think about how they are going to pay, because a majority of people delay going to hospital
even today, because they are unsure of how they are going to pay their hospital bills. Mwasiri boborendi bwa ime Fred Matiang'i nigo bona ababoriri abakenya gosa abantu bonsi gotaira richiko ase amaboko abo nigo atebetaya ritukuri igoro ekero aikiranite gosekero atwarite nkwana ya bene ni chinyomba cy'uburari kuru asorogongo rwogusibo igo niga atebete buna gose niga semeti abakenya buna gose niga rwete kure getindi go cyasa abantu bari bagendete kwenga amaru atanjeiri ime yebinyoro asorogongo rwogusibo igo niga atebete buna nigo borendi bwatingiwe ime yensi yetu ya Kenya anene karense gendete kweria ni ucha sobo chori bonne umwaka w'igirubere ne 2022 abarogi baba bagusambwa n'abantu eyamate iga Kisii County bono obisi yao niki yabekire elio korora nk'abantu mbari koimukia richike sama bokabo elio gusamba abantu gosikoita abantu ibori lya kabere nigoro ya ebinyugwa biri bitanjiri amarua butire ebinyoro na inda abagambi babere bakogosiwa mono haso kwegerera obwengi n'abaye bamarua ali atanjiri ninkimero biriki yabekirwe elio gosiria ebikore biga byo kwenga amarua n'obwengi bw'amarua mbia mono tubwati by the way tigante begendegenekere boneke example rise Kevin tubwati obozibole eseligiko lya Kenya wakana no mungu yes igero akomungu no otokobwata kera mungu no mwana inji okawaida anabwato bwane bwa and so on uzambo mondo ne jebe nkiakora nabo no boiba itali egasi yao no koiro mondo ya serikali akiripoti serikali idili no mondo uyu nene ntorazinye udili no mondo esitwa irwe report kusiga iga ibintu mbali twakore na ndaba na injinze ko bapongeza ibintu nebinge kusiga iga twatenene by the way asengenja abantu una injenga akira baguzimbu ya mono bata abantu nabange bamanyete abande bali mbale kuzima abande bara banyabiasa bona bono bosongoga monta ho jondi kere text bobisinga kendo tenkera segete kerega waziri karage checkingo tingo tebionde njina ali abantu bali na tebinga tokenda ujiga nabo tuwa kwatenya zole yali kuru maite karenya zole yali nkuru Isibania yacha yaitiraga Yakobo mpaka Narok yamanya kuru Narok Yakobo nabasigari by the way tingo ngajawa na nabasigari yamanya ujugo distributed Thika Kiambu and so on abantu bankonyita abanyabiasa babusongo nabantu merite messaging CS ligeri linge gento kerega naiga ligeri gali ya police number igana gikwemukinya zole yakorega na ndo boene kero to wati mangana yo otwasangirite bazigari abonsi bikyanda tokababutegazi patano nejera bali boniga tukabeke eseri tukabagambye kina pakasibwa anya abanyabiasa babusongo batante bezingena nje komanyira iko abana injingo tutebara mangana aya neinde kero batebire mangana aya ngokora tole twa iratwa abantu baminto ntobaze kuira majikeza mokaito tojago salienze okay namba ibere gendeke Janet yaboligoro ya ebinyuwa ng'abantu baito tuteneti Kisii County alone ko tuteneti abajibu ose 11 emeremo azengenja mangana yokonie ebuza godnyango gali nyali bali mazaba ndo bwata no eno muzikali yuto bwate boy probox okonia marua otumeka konia marua ondo nyagazi ya muzi nyonye kagenda tukulichi bazikure sandu bakonia buza atoko mubuta tobe ko mondo ndegasi yu mangana yere unabajibu abo bande batene nika Kisii County abande kine kiakero baje kugambwe kina abara bembasa bayo toba butegazi tobe kabantu bande gazi ine renjira yo katuranya ko lenda bantu tukuru emekoneye ya mangana yijibuza no kwa egwa marua na kwa kujibeza abazigari n'abajibu n'abasistant jibu bamenye kuligereria ensemo abantu bagusali binyoro na marune bintu nebi Mwajumuri wikabona wangu ikomweli ba mangana Amayia Chinsa Ikomi ngone ni okoboli na chikoraga enza eya muno chonyo na fini sentu nyanja ajiko koerera mange binaendete gwateka gusibina korekanire kere gisabwa kiete goika Chinsa goika enza ya bono margo ngo koboli toska nyora nabo kwenda gutubwati ase mitandao ya sensa media Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News na sensa ya Twitter nabo tweet @NdiziTV News inyorana chikoraga Chinsa Ikomi no mocha bana margo ngo juro konyora na baba and filers asomoro beri bwe chingero cha and filers ilinanyana ka ko tumbuiza naka ko tengi yake anene kero ndete kuyarigania ochia se o Christmas guseri tuko liamambia kero wo chingera Christmas go horo sema mangana Amayia ni ngo kusabira otwale Christmas yekia amo no mwaka omuya yamono ilithariane Brighton Makori
obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bw'ogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora